Selina. Danki, Madam President. Sigur awe riba un dia manera djabierne aki ku nos tin sigur un siman kargando ku hopi topiko interesante, pero for di djamars ku tabata dia shete di yüni tabata ta manera mi a bisa World Food Safety Day anto ku ta pone atenshon riba e dia di seguridat alimentisio. Anto esei ta pa pone atenshon pa yuda mobilisá akshon pa asina nos por prevení, detektá, limitá riesgonan ku ku ta wòrdu transmití dor di alimentashon, kuminda, pero tambe e ta e dia pa bo por pone mas atenshon kon nos ta ban yuda mehorá salú humano, dus salubridat públiko. Ora mi ta prepará pa e reunion aki, mi a bin kòrda riba un suseso ku a pasa ku mi. Anto e tempu ei e pareha ku mi tabata tin tabata kushinando. Anto mi a drenta den kas, anto mi a sinti holó hopi sterki di un piská. Ami di kuné ami ta kome koe. E piská ei ami ta kome. Ke men el a kabi kumpr'é segun e fresh fresh. El a sak'é for e freezer di un kompania supermerkado konosí. E ami di ami ta ku e piská no tabata tabata hole bon, pero por ta ami dor ku mi ta mira bon e nanishi nan ta traha extra. Ke men e ora ei bo por bo. Bo por, bo por deal cu esey, pero ami di gewoon tin un cos cu no ta bon akinan. No pa e anochi ey, mi pareha no por a drumi mas, e tabata super mal, el a cuminsa tembla, cayente curpa, anto nada mas un por splica kico a pas'e. Ke men despues, pasobra el a come pisca completo, despues bo ta bin, e ta bin bisa mi, bo tin rason, so e pisca ta dañá. Ami konse ku piská por daña, pero e piská no tabata bon. E piská tabata un piská ku nan a bende den e supermerkado aki ku no ta bon. Ta p'esei mi di ku nan tambe kumpra piská frèsh semper. No bai kumpra piská di supermerkado. Por ta e kos ta sona malu, pero ta lèterlik un kos ku a pasa. Anto na momentu ku bo realisá esaki bo ta komprondé kon importante pa keda garantisá, keda salbaguardiá e salú di nos poblashon. Pasobra kòrda ta tur kos i nos ta lubidá siendo parti di mundu ku ta bezig ta pasando den un skarsedat i problemanan di kuminda, pasobra Kòrsou ta kere Kòrsou so ta mundu, pero riba mundu aki mirando kon poblashon ta kresiendo nos ta riba shete punto sinku biyon hende tin skarsedat di kuminda, anto pa ku esaki bo mester di konosementu, anto nos ta pensa tin ora ku e skandalnan alimentisio aki. Ta na Kòrsou so ta pasa, pero e ta pasa tur kaminda na mundu. Anto tin ora mi ta puntra mi mes ku dikon nos no ta mas mihó prepará riba esakinan? Dikon nos no ta hasi ku nos tin mihó, laga nos bisa handhaving, mas mihó òrdu riba esaki? Anto esei ta e kosnan ku mi ta kere ku nos tin ku semper tene hopi bon na kuenta pasobra. Bo mester por wak si tur kos semper ta na òrdu. Anto pa ku esei ami ke sa algun kos. Mi ke puntra pa medio di bo, Madam President, si ku na Kòrsou nos ta kumpli ku tur e normanan stipulá pa World Health Organization, WHO, na momentu ku nos ta hasi nos kòntròlnan alimentisio. Nos ta kumpli ku, laga nos bisa, e norma ku nan ta proponé di toleransia pa kuminda? Esei mi ke sa. Foral pa diferente komestibelnan ku ta di riesgo. Ke men mesun kos manera a wòrdu detektá asuntunan manera karni ta kumindanan di riesgo. Nos ta kumpli ku e e normanan di toleransia stipulá aki di WHO? Anto si ta asina ei, mi ke sa ku Parlamento tambe mester haña e dokumentonan aki ya e ora ei nan ta bin públiko. Ke men, si nos tin un areglo den e kuadro ei, por fabor mi lo tin gana di pa nos por tin e dokumentonan aki. Mi ke sa si den nos kaso tin Mi ke sa si den nos kaso tin solushonnan sosial, teknológiko ku siensia ta duna, pasobra tin ora bo ta kere ku di bèrdat nos den e pais aki ta lubida riba wetenschap, siensia. Nos nos tin hendenan ku ta tin konosementu ku a studia riba e materianan aki, pero ku nos ta duna nan e chèns pa ekspresá esaki, pa yuda por ehèmpel brinda nos solushonnan kon pa kontrolá, regulá seguritat alimentisio muchu mas efektivo pa nos komunidat. Anto si nos tin, ta kua esakinan ta? Anto si nos no tin, kua nos por bai usa? Mi ta mi tin gana di sa tambe ku mirando ku vooral e topiko ke bira bo por papia hopi malu riba dje, nos por hasi hopi kos, pero tin kos ku nos responsabilidat tambe ta ta pidi p'e. Nos komunidat no ta kome bon. Nos komunidat no ta eduká pa kome bon. Mi ta lanta meinta mi ta duna un yu limonada. E ta ku limonada mèrdia. E ta limonada anochi. Despues bo ta dun'é karni meinta, karni atardi, karni anochi. Mi ta dun'é ehèmpel. Mi ke sa ku nos ta preparando at least komo parti di nos maneho un kampaña di bon alimentashon pa nos hendenan por kuminsá kontrolá i yuda e trabou ku nos tin ku hasi. Paso, si no nos lo keda, mi ke sa ta tin sigur den pasado un reunion yamá dor di un frakshon di man e tempu ei, den 2018 mi ke sa mab'e wak riba res, pero nan a trek e en riba e mesun topiko aki, e mesun forma ke men ta un sirkulo visioso ku ta keda sosodé. Anto awor aki frakshon di MFK a manda yama riba e reunion aki, pero nos tin ku demostrá kiko di bèrdat ta wòrdu hasi den e kuadro aki. Banda di e Warenlandsverordening, mi ke sa kua ta e otro tipo di leinan ku nos tin ku ta atendé alimentashon di nos pueblo. Pasobra kisas mester ta asina ku nos mester bini ku un Kaderwet of un ley riba alimentacion nacional? Ta puntra mi ta puntra ke men mi ke sa ku si si nos mester haci esey. Tambe mi ke sa si nos tin un maneho pa ku food security ke men un un voedselveiligheidsplan. I sigur na momento ku mi ta bai kontrolá na e instanshanan, kompanianan en kueshon, nan mester por sa na kiko mi ta bai na kiko mi ta bai regulá nan. Si nos tin esaki, por fabor, kompartí nan ku Parlamento. Kiko ta e akuerdonan internashonal ku nos tin riba seguridat alimentisio? Pasobra ta hopi importante vooral ora nos ta un pais, un isla, ku ta importá mayoria kuminda, mi ke sa ta kua ta e e e samenwerkingnan internashonalnan ku nos tin riba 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 alimentashon, riba ke men ta hopi importante pa tur hende por komprondé i asina nos por por midi tambe e impakto i laga nos bisa mitigá e kosnan ku por bai robes. Den esei, mi preparando pa esaki tambe mi a bin kòrda riba algu, pasobra mesun kos ku nos sa ku nos ta importá hopi kuminda, mi ke sa kiko nos ta hasiendo pa amplia produkshon di kuminda lokal. Pasobra e kos ei ta pone ku nos lo por importá ménos. Pasobra un ehèmpel kardinal pa ami di un inisiativa pa a amplia produkshon di kuminda lokal ta e famoso milbaka. E famoso milbaka ku mi ta di akuerdo ku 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 tur kos ku kisas esei tabata ta tin aden? No, pasobra ami ta un hende ku ta kere hopi den medio ambiente i i sigur mi sa e impakto ku segun mi e palabra ta kakabú tin e ta hasi riba nos ozonlaag e no ta no ke men nos no tin e lugá nan apropiá ku nos por hasi esei. Pero ta un ehèmpel di un inisiativa pa asina amplia nos produkshon di kuminda lokal. Anto mi ke sa kiko nos tin i kiko nos ta hasiendo riba e kuadro aki pa amplia produkshon di nos kumindanan lokal. Mesun kos, mi ke sa si tin un meldpunt di pa komunidat riba ora mi mi mira produktonan Alimentisio kaduká, produktonan onveilig, produktonan di kuminda ku no ta bon. Tin un meldpunt pa komunidat? Awendia bo por tin un QR code, nos ta hasi un kampaña den dje, bo ta pone un QR code, un WhatsApp. Aqualectra kabi duna un bon ehèmpel riba esei, kon nan ta birando muchu mas. Nos tin ku kuminsá hasi esei, pero tambe pa nos grandinan ku ta ku ta wòrdu asina dependiente di kiko nan ta kome pa nan salú por ta bon. I tambe kon nos ta hasi esaki. Na momento ku un hende bira malu òf nan haña ta hasi uso di produktonan kaduká, karni òf ku tin ku ta hasi dañino na nos salú, ken ta karga e responsabilidat aki? Ken ta esun ku nos tin ku claim? E importadó? E fábrika ku a produsié? Kiko ta e kaminda? Ken nos tin ku claim? GMN? Ken? Ken? Team multidisiplinario? Ken nos tin ku claim? Tambe tumando nota riba e posibilidat di sanshon ku e Warenlandsverordening ta duna nos den artíkulo 24, mi kier a puntra tambe ta kiko ta e motibu ku ainda Ministerio Públiko no a disponé di un rapòrt tokante di e suseso di e produktonan kaduká ku ku asina nan tambe por a aktua riba dje, at least e rapòrt ku nan por a hasi algu riba dje. Anto si Pa Ministerio Públiko lo bai risibí un rapòrt. Ke men ta planiá pa bai duna Ministerio Públiko e rapòrt aki? Si ta asina, pa ki tempu? Anto ki prioridat ta duna esaki? Pasobra atrobe nos ta de papiando di susesonan ku nos a detektá den mei dje aña aki, pero nos ta ya kaba na yüni, nos ta yegando yüli, des pa ki tempu? Otro kos ku ami ta kere ku ta bira hopi importante den tratamentu di presupuesto, mi a hasi e pregunta aki na Ministerio di Desaroyo Ekonómiko. Kisas nan no a komprondé na e momento ei, pero awor aki tratando riba e tópiko aki, mi ta kere, pasobra mesun kos ku tin hendenan ku ta hasi kosnan no bon, pero tin hende ku ta hasi kosnan bon. Ki dia nos ta ban kuminsá sertifiká instansianan den e pais aki? Sertifiká esnan ku sí ta kumpliendo, esnan ku sí ta ta sigui e sertifikashon nashonal ku nos tin, ku ta bisa, hey, esaki sí a sòru ku tur esakinan pasobra e konsumidó, e pueblo, ku ami tambe ta parti dje, hopi bia dor ku pasobra nan bo ta parlamentario nan ta kere bo no ta parti pueblo, pero e konsumidó tambe sa ku tal i tal lugá, Shon Benchi su lugá etc. Ami por drenta den pasobra e ta sertifiká, team multidisiplinario ta bisa nan a kumpli ku tur esakinan, e kos ei mi ke pa bo tin un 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 marka nashonal ku ta duna e e laga nos bisa e seguridat di un bon asuntu alimentisio. Mi ke mi ke tambe sa. Kiko nos mester hasi pa renforsá mas e instanshanan di kòntròl pa un mihó trabou? Dus, ku asina ei nos por yuda sigurá pueblo ku nan ta risibí kalidat, bon servisio, mi sa ku kisas no ta kai den e kuadro di di GMN, pero sí kalidat di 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 alimentashon etcetera. Kiko nos mester hasi pa fortifiká inspekshon? Kiko nos mester hasi pa fortifiká e kòntròl riba e servisio di kuido alimentisio? Laga nos bisa asina. Kiko falta òf kiko nos mester hasi pa chèk e kòntròl di kalidat di produktonan? Pasobra den nos kuadro por ta bo tin tur kos skibí den lei, pero bo no tin tur e toolsnan nesesario en òrde pa bo por kumpli kuné. I kua kua prioridat nos ta duna esakinan? Kiko ta e kosnan mas prinsipal ku nos mester pa por tin algu muchu mas mihó ku ta comply, mi ta buskando e palabra na papiamentu, pero ku ta ku ta kumpli ku e e deseo di e komunidat ku e ta sirbi? Anto kon nos ta hasi pa nos Foral mirando den e arsenal di critica cu a bini, pasobra un hende cu si nan gara cu cu cosnan caduca ta masha tiki na boet nan ta haña. Pero kico bo tin cu haci e ora ey? Con kico ta e criteria, e stipulacion cu ministerio, inspeccion etc. Ta conseha pa amplia kisas e arsenal di medidanan korektivo i sanshonnan ku tin. Pasobra kisas ta esei mester sosodé òf tin otro solushonnan ku nos ta mira nesesario na e momentu ei. Pasobra un kos ku nos mester mester realisá ku no ta solamente e ministerio pero tambe nos tin e servisio tékniko di higiena ku ta THZ. Bo tin inspekshon di salú. ku ta ku tin un un enkargo hopi importante den e kuadro aki. Anto mi mi ke sa e ora ei kiko nos tin ku hasi pa fortifiká nan ròl òf kiko nos tin ku hasi kisas di join nan, kisas krea un un plataforma muchu mas fásil pa e ora ei bo tin un kaminda ku ta hasi e trabou aki ku manera un pueblo por yega na e laga nos bisa na e instansha konserní bisa hey m'a detektá e problema aki anto bosan por sigui hasi e trabou pa sirbi pasobra esei ta nos tarea sirbi e komunidat aki mas mihó ku ta posibel dunando nan un bon servisio pasobra na final di tur kos. Seguridat di nos kuminda ta nifiká ku nos ta karga nos responsabilidat. E responsabilidat komo siudadano, e responsabilidat komo gezagdrager, komo mandatario, komo gobernante, ta kada un di nos, pasobra ta nos responsabilidat. Kada un kos ku nos kome ta hasi ku nos por pensa mas mihó, ku nos por aktua mas mihó, ku nos tin tin konosementu ku ta brinda e kurpa ku nos ta bai laga aki, so nos niun no ta ei pa semper, sigur e kaska ku bo ku bo ta mira aki, pero bo a dun'é e hèrmènt nesesario pa bo por ta un bon siudadano, un bon yu di Kòrsou. Ku esaki mi preguntanan di promé tanda a terminá, Madam President, anto nos ta wara kontesta riba esaki. Danki. Danki, señor Mercelina. Mi ta pasa palabra mesora pa señor Cruz. Danki.